Анаплакы иааизакны 16 гектар адгьыл аҵанакуеит, иара аргылоуп ауриацәа ртехнологиала. Есыҽны ашықәс аҩныҵҟа аус руеит 30-ҩык аусзуҩцәа, аҽаҩра аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара 60-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Анаплакы Кындыӷ Агро аусура иалагеит 2017 шықәса рзы. Раԥхьаӡа араҟа иаадырхуан апатырџьан, аха анаҩсан еиуеиԥшым атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны анаша аарыхрахь ииасуеит. Иахьа 4 гектарк адгьыл ҵакыраҿы иаадырхуеит ҩ-хкык анаша. Шықәсыки бжаки иреиҳауп анаша аадрыхуеижьҭеи ҩ-хкык, мамлиуки естафетеи. 80 000 шьапы еиҭаҳауп, раԥхьатәи ашықәсқәа рзы апатырџьан аадрыхуан, аха ари ауҭраҭых хкы аҿы иқәдыргылаз атехникатә мыруга ахьхәарҭамхаз иахҟьаны анашахь ииасит. Ҩышықәсеи бжаки апомидор акәын еиҭаҳҳауаз, иааҳрыхуаз. Нас аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, абри апроблемақәа анҳау, абри иара оборудование иахҟьаны, хәыҷык абри апомидор ҳзаҟамҵо ҳаналага, ҩымз-хымз рышьҭахь ичмазаҩхо иалагеит, аурожаи усҟак ибзианы иҳанаҭаӡомызт, ҳаҟәыҵын, абри анаша ҳалагеит. Анаша аарыхра иамоуп иара ахатәы кәамаҵамақәа. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, араҟа аҳауа аԥхарра уахынла 18 градус еиҵамзароуп, ҽынла 6 иахымсроуп, аҽаҩра беиа аарыхразы. 9 градуск ианиҵаха, ауҭраҭых ԥсуеит, аҳауа аԥхарра 26 ианеиҳаха, аҽаҩра маҷхоит. Аӡырԥха назго аӡымҩангагақәа рыла аҩныҵҟа дырԥхоит, дара 84 километр ыҟоуп. Арҭқәа зегьы ргәаҭаразы аҭыԥантәи аспециалистцәа реиԥш Урыстәылантәигьы иаарыԥхьеит. Аспециалистцәа рганахьала абра агроном ҳара Урыстәылантәи дҳаман, араҵәҟьа даҳзымԥшааит. Уи нас дагьагрономын, нас по защите растения ҳәа. Убри дҳацхрааит, абри ижәбо иахьа абри игылоу анаша зегьы, иара, ну, дара рыбзоурала Геннади Сергеи-иԥа Кәарҷиа ҳәа дҳамоуп агроном, иара абри аибашьра ҟалаанӡа абра атеплицақәа аныҟаз, убысҟан ара агрономс даан. Абарҭ еицхырааны абри аҩыза урожаи ҳарҭеит сынтәа. Аусзуҩцәа есыҽны ашьыжь асааҭ 8 инаркны 5-нӡа аус руеит. Мышкы 740 мааҭ дырҳауеит. Иаазго атранспорти рыкрыфареи ихәыда-ԥсадоуп. Ицәгьоума аусура? Мамоу, мамоу, ицәгьаӡам, аццарагьы ицәгьоу ҳәа акагьы ҳамаӡам. Ҳара Радунтәи ҳаауеит, ҳабы ҳаигоит, ҳаигоит. Хәыҷқәа убри ала ҳааӡоит, мамзар иҳамоу уеизгьы-уеизгьы Раду ақыҭа акагьы ҳамаӡам аус ахьаҳуа. Абра ҳаауеит, аиҳабырагьы бзиоуп, аусуцәагьы бзиоуп, агрономцәагьы бзиоуп, рызегьы ианаҳҭаху аԥара ахаан ҳадмыргәаҟац, зегьы кәаԥӡа иҳауеит, ҳаргьы гәыкала аус ҳуеит, даргьы гәыкала ҳарбоит. Иара убас иацклаԥшуеит ауҭраҭых ахаҭабзиара, иаҵарыԥсоу аминералтә рҵәыгақәа анормақәа ирықәшәозароуп, уи ашәагала игәарҭоит, ианеиҳаха еиҳаны аӡы аҵарҭәоит. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ԥышәарак аҳасабала еиҭарҳаит апатырџьан черри ахкқәа. Абас иаадрыхуеит ауҭраҭых, Урыстәылаҟа иахыганы ирҭиуеит. Аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп Краснодартәи афирмақәеи дареи. Уи адагьы аҭыԥантәи аџьармыкьаҿгьы цәырыргоит. Кьылак мамлиук 30 мааҭ иаԥсоуп, естафета 150 мааҭ, аха аныҳәақәа раан ахә анышьҭыҵуа ыҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра.